Mira, ¿qué será el que hay? No, ¿qué mierda será? Carajo, el duende viejo, el ¿Ah? duende. ¿Será? Mira, Rodito, que es el duende. Silo, silo, silo. Espera, pero yo te paro. Oye, mierda, ¿por qué yo nunca he visto tigre, mira? Te pones pesada la bomba ahí. Mira, mira. No, espera, va grabando, espera. No, por acá, por acá. Espera. Como la penita. Mami, no sé qué es acá, no. Johanna, pilas sola, ni cualquier cosa grita, por favor. Por favor. Vamos. Mami, padre. Mami, pilas, Johanita. Mami, ¿te oye? ¿Se escucha? Mami, pero que van a abrir allá. Mami, me vamos. van a dejar acá sola, Cristian, no, llevan a Cristian acá. No, yo tengo que... No, Cristian, no. Que se quede callada. Soy tranquila. Prenda la luz ahí. Johanna, por favor, cuida con las niñas. Johanna, por favor, por Dios. Dios mío, Señor, guarda, cubre con tu sangre preciosa, Señor. Por favor. ¿Una bolita? Mira, ¿se están escuchando? Mami, ahora por por ti. Pero quiero me la mano. No puede por eso. Que tenga la luz ahí, tranquilo. ¿Qué te diga? No te vas a salir, por favor. Ven, tenga la tenilla lista. Cristian, quédate atrás. Quédate aquí de nosotros. Quede calmada. Déjame a la cocina. Mami, te oyes Plebes, acabó la función, andan los perros ladre y ladre acá afuera porque dicen que después de las 12
se apareció una señora que no sé qué, de blanco, que fue cadenas, pero nosotros ahorita vimos a los perros y empezamos a oír ruidos y aquí andamos grabando. Para allá, para aquellas ramas, para aquel montorrón, ¿cómo se llama? ¿Y salió de acá o venía de Sí, salió de ahí del monte. Mira, mira. A ver. Ay, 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 mira, mira. Ay, ay, no mames. Ay, no. A ver, enfoca. Es que se borra. Mira, lo acerco y se borra, mira. ¿Qué es? Ay. Uy, uy. No mames. Ay, no. Ay, no chingues. ¿Dónde? Mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Mira. Uy, está gritando. No mames. A la mitad, ahí al inicio del panteón. Entonces, ¿esos son globos? ¿Qué? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Sabes qué? ¿Era un vivo? No mames. Como un globo, ¿no? No, pero como un globo. Mira, Nael. Mira. ¿Le aviento un pedazo de chorizo? Mira. No, si es como un globo. A ver, vamos, hay que bajar. No, Edgar, sí se ve como raro. Mira, es un perro, ¿no? ¿O qué? Mira.